Төрөөбүт дойду төрүт түөлбэ саха киһитигэр ханнык да бэйэлээх атын сиртэн-уоттан ураты кэрэ, тартарыылаах чугас буолар. Биһиги сиэйэбит сирэ-уота түҥ былыргаттан дьон-сэргэ таптаан олохсуйбут Сунтаар улууһун биир кырдьаҕас ытык нэһилиэгэ буолар. Сиэйэ нэһилиэгин историятын силиһэ-мутуга дириҥ, суола-ииһэ бутуурдаах, өбүгэ саҕаттан саҕыллыбыт баай ис хоһоонноох. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы үгүс үтүө түгэн суураллан, төрүт уус дьон ааттара-суоллара сыыйа умнуллан иһэр. Ону сөргүтэр биир махталлаах суолунан биһиги нэһилиэкпитигэр Утум түмэл тэрийиллибитэ буолар. 2007 сыллаахха нэһилиэгин дьылҕатыгар сүрэхтиин-быардыын ыалдьар Сиэйэ нэһилиэгин биир көхтөөх энтузиаһа, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын норуот айымньытын сайыннарыыга үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына, Сиэйэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Октябрина Прокопьевна Максимова кэргэнинээн Алексей Михайловичтыын баҕа санааларынан салайтаран нэһилиэк дьонун түмэн, көҕүлээн, дьоммут-сэргэбит биллин, үүнэр көлүөнэбит туһаннын диэн номохторго сигэнэн, архыып докумуоннарын түмэн нэһилиэк историятын кэм кэрчиктэринэн араартаан, сырдатан бэртээхэй музейы тэрийбиттэрэ. Билигин бу түмэл нэһилиэк эрэһинэн буолбакка, бүтүн улуус киэн тутуутунан буолар. Түмэлгэ киирбит ыалдьыт бастакыннан Аҕа дойду Улуу сэриитин чиэстээхтик көмүскээбит уонна геройдуу охсуспут буойуттарын, сэрии тыыл бэтэрээннэрин тустарынан үгүһү билэн тахсар. Салгыы иккис уонна үһүс хосторго нэһилиэккэ үлэлии-хамсыы олорор тэрилтэлэр, үлэ геройдара, герой ийэлэр сырдатыллаллар. Төрдүс хоско нэһилиэк интеллигенцията, Үөрэҕи, билиини биэрэр оскуола, үлэлээн ааспыт учууталлар, көлүөнэлэр, оскуоланы араас кэмҥэ салайан олорбут директордар сырдатыллаллар. Бэһис хостон колхоз, сопхуос тутулун билиһиннэрэр хаһыаттары Сиэйэ нэһилиэгин айар куттаах дьонун үлэлэрин кытта билсиһиэххит. Маны таһынан түмэл иһинэн оҕолору илии сатабылыгар уһуйар кэрэ эйгэ уонна эдэр экскурсоводтар куруһуоктара үлэлиир. 27 үөрэнээччи дьаныардаахтык дьарыктаналлар. Билигин эдэр экскурсоводтар түмэли билиһиннэриилэрин истиҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Мин аатым Яковлев Самира, Сийэр Тускуотун бэһис кылааһын үөрэнээччитэбин. 1695 сыллаахха перепись населения оҥоһуллубута, онон Бутукай картата оҥоһуллубута. Сирдэр ааттара: Хомсомуол 15 сыла колхозтан сирдэрэ, Бүтүкэн нэһилиэгин сирдэрэ, Иккис Нөрүктээн нэһилиэгин сирдэрэ. Сэй таҥаратын дьиэтигэр турбут иконалар. Кыраайы үөрэтээччилэр Николай Иванович Обоюков, Савва Василий Григорьевич. Николай Иванович Обоюков Сэй нэһилиэгин уруккутун суруйбута. Иһинээҕитэ Бутукан нэһилиэгэ, Иккис Нөрүктээн нэһилиэгэ, Түбэй Түбэй нэһилиэгэ, Түбэй Дьаархан нэһилиэгэ. Савва Василий Григорьевич Сүйэ хронологическай дааталарын суруйбута. Холобур, 1909 сыллаахха Сиэй сэлиэнньэ олохтоммута уонна Сиэйэҕэ таҥара дьиэтэ тутуллубута. Онтон 1992 сыллаахха церковно-приходской оскуола аһыллыбыта. Гаас уота кэлбитэ. 1973 сыллаахха 12 сыйга Күбүбэһис күҥҥэ 943 мүнүүтэҕэ. Уонна бу кини оскуолаҕа үөрэммит тэтэрээтэ кинигэтэ, биригэдьиирдээбит суумката, маһынан кыһыллыбыт пенал. 1992 сыллаахха кутуллубут колокол ровно бүөһүн сыл буолан баран спортивнай былаһааккаҕа оҕолор субуотунньуктуу сылдьаннар булан ылбыттара. Бу 1993 сыллаахха оҥоһуллубут үрүҥ көмүс чаанньык уонна лоска. Сунтаар улууһун кулубалара биһиэхэ алталар. Перепись населения 1995 сыллаахха оҥоһуллубут. Бу манна барыта 305 киһи баар, биһи мантан төрүттэрбитин булан ылыахпытын сөп. Холобур, мин төрүттэрим Лабымах Василий Степанов, Лабымах Фекла Данилова. Бу 1909 сыллаах оскуола отчуота. Бу манна барыта 12 оҕо баар эбит, 11 уол, биирэ кыыс, иккитэ нуучча уонна саха. Георгий Петрович Терешкин түөрт таҥарадьытын туттарбыта уонна иккис холун туттарбыта. Сунтаартан Өлүөхүмэҕэ дылы 500 километр туттарбыта. Ол иһин Николай II ыраахтааҕы орден биэрээри Москваҕа ыҥырбыта. Кини хатаан аахпат, суруйбат этэ, ол иһин эргээччи учууталын Дмитрий Дмитриевич Сивцев илдьэ сылдьыбыта. Онтон Николай II ыраахтааҕы выставкаҕа выставкаҕа Парижка ыыппыта. Онно баран иһэн Берлиҥҥэ, Венаҕа, Варшаваҕа, Санкт-Петербурга өссө да элбэх куораттарга сылдьыбыта. Колми генеральный директор Николай Иннокентьевич Румянцев бастакы знагы ылбыта. Онтон иккис знагы Таатта Лоһуттан Афанасьев Данил Егорович ылбыта. Михаил Николаевич Тимофеев Терешкин, кини кэргэнэ Георгий Петрович Терешкин ииппит кыыһа. Михаил Николаевич. Тимофей Терешкин Сунтаар улууһун бүтэһик кулубата 1915 сыллаахха. Кини биллиилээх поэт, кини көрбөт буолбутугар кэргэнэ үөрэхтээх буолан кинигэ баҕатын таһааттарбыта. Никентий Софрон Семенов бастакы комсомолец. Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт буойуннар, Бутукан нэһилиэгиттэн Чордонүс, иккис Нэрэктээх нэһилиэгиттэн Чордон 4, комсомол 15 сааһа, колхозник сирдэрэ 12. Билигин баар буойун Степанов Прокопий Афанасьевич. Хабыл ньиэмэс солдатын суумката Семенов Прокопий Осипович сэрииттэн аҕалбыта 1995 сыллаахха алтынньы ыйга. Хабыл ньиэмэстэр ньирэй тириитинэн оҥороллоро эбит, хаарга ардахха сытыйбатыннар диэн. Хабыл сэрии ыллааҥҥа рубашка Прокопий Афанасьевич 1945 сыллаахха кэлбитэ уонна бастакы ыһыахха кэппитэ. Ветераннар ахтыылара, ветераннарга анаан суруйбут кинигэлэрэ, болҕомтоҕо тиһин махтал. Үтүө күнэ күндү көрөөччүлэр, мин аатым Фомина Нарьяна, Эһиэйэр оскуолатын кылааһын үөрэнээччитэбин. Бу героилар героилар биһиэхэ 12-лэр. Бастакы героини ылбыта Мамонтова Дарья Иннокентьевна Москваҕа тохсус маайга 1905 сыллаахха. Игирэлэр биһиэхэ игирэлэр уоннар эһээм Кириллин Сергей Михайлович, эбээм Кириллина Евдокия Ивановна, Валентина уонна Владимир ыам ыйын тохсус күнүгэр 1998 сыллаахха төрөөбүттэрэ. Тэрилтэлэр, биһиэхэ тэрилтэлэр 15-тэр, Сбербанк, Почта, Сахателеком, Радуга детсад, үүт туттарар пуун, МЧС, Сэйдээҕи ветеринарнай учаастак, Сэйдээҕи РЭС, Юрий Гурьевич аатынан сэрии культуратын дьиэтэ, балыыһа, Сарыал детсад, оскуола, библиотека. Биһиги федеральнай уулусса кытыытыгар олорор буоламмыт, сибикки үүннэрэрбитин сөбүлүүбүт. Холобур, мин эбээм Фомина Лидия Федотовна, Надежда Васильевна Савинова, Елизавета Степановна Михайловтар дьиэ кэргэттэрэ, Клавдия Дмитриевна, Анна Активна Прокопьевна. Тыыл ветераннара, тыыл ветераннара биһиэхэ биһиэхэ Үлэ ветераннара Үлэ ветераннара биһиэхэ алтан алталар уонна дэлби тураллар, болҕомтоох иһин баһылаллара. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин аатым Васильева Мичийэ, Сийэ орто оскуолатын алтыс кылааһыгар үөрэнэбин. Мин хоһум аата үлэ киһини киэргэтэр. Бу биһи сэйэбитигэр элбэх оҕолоох үлэһит киһилэр бааллар. Холобур, Платонов Григорий Павлович дьиэ кэргэнэ, Меркурьев Василий Павлович дьиэ кэргэнэ, Гурьев Юрий Макарович дьиэ кэргэнэ уонна Акимова Мария Осиповна дьиэ кэргэнэ. Онтон бу Иванов Никон Иванович дьиэ кэргэнэ, бу Сиэйэ уолун эһээтэ, бу кини эһээтин бүүһүн оҥотторон музейга бэлэхтээбитэ. Григорьевтар дьиэ кэргэттэрэ, Михайлов Иннокентий Михайлович дьиэ кэргэнэ, Платонов Илья Никитич дьиэ кэргэнэ, бу Николай Иннокентьевич Михайлов дьиэ кэргэнэ, Максимов Михаил Осипович дьиэ кэргэнэ, бу Ефимов Александр Афанасьевич дьиэ кэргэнэ, Кинилэр тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбиттэр. Ол кинилэри кытта мин эһээм Васильев Василий Васильевич үлэлэспит эбит. Кинилэр фермаҕа 469 борооскуну ииппиттэр эбит. Онтон бу Петров Игнатий Андреевич кини учуутал уонна сэ оскуолатар директор дыһыдьабыт. 1942 сыллаахха сэриигэ барбыта уонна сураҕа суох сүппүтэ. Онтон кини оҕото соҕотох Нина өлбөх оҕону төрөтөн кини аатын үйэтиппитэ. Семенов Прокопий Сергеевич дьиэ кэргэнэ Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ, Саввинов Николай Иванович дьиэ кэргэнэ, Степановтар дьиэ кэргэттэрэ уонна Мария Николаевна Владимир Никитич Илларионовтар дьиэ кэргэттэрэ, Максимов Дмитрий Осипов дьиэ кэргэнэ, Петрова Наталья Ивановна уонна Семенов Прокопий Осипович кэргэнэ, Константинов Роман Иванович кэргэнэ. Онтон бу үлэ сынньалаҥ альбом рапортара бу манна Сунтаар улууһун нэһилиэктэрэ барыта киирэллэр. Манна музейга кэлэн оҕолор кэлэн эһээлэрин, эбээлэрин көрөн ахтан санаан ааһааччылар. Болҕомтоҕо тиийэн баһыыба. Ити күннэ күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр мин аатым Кириллина Регина Юрьевна Северо оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэбин. Бу учууталлар хосторо. Сей орто оскуолатыгар төрдүнүс директор үлэлии сылдьыбыта. Билигин биһиэхэ Михайлов Гаврил Николаевич үлэлии сылдьар. Оскуола 125 сылыгар аналлыбыт кинигэ Сийэ оскуолата салайааччылара диэн Октябрина Прокопьевна суруйбута. Бу араас кэмнэргэ үлэлии сылдьыбыт учууталлар портреаттара. Полина Гаврильевна Павлова үтүөлээх учуутал Энна педагог бу кинилэр бу кини суруйбут дакылааттара. Виталий Михайлович Анисимов профессор, академик, бу кини суруйбут кинигэлэрэ. Дьиэ кэргэн учууталлар кинилэр кинилэр биһиэхэ тоҕустар. Билигин биһиэхэ иккитэ үлэлии сылдьар. Степанов Анатолий Никитич уонна Степанова Люсьяновна, Татаканов Владимир Андреевич уонна Иванова Антонина Николаевна. Михаил Николаевич Анисимов фотоаппарата, дуобаттыырхаатан, бичэттиир массыыната, суумката, балалайката, мандолината, аккордеона. Гурьев Игнатий Васильевич трудовой киниискэтэ. Михаил Николаевич Анисимов дьиэ кэргэнэ, эмээхсинэ Анисимова Анна Николаевна бэйэлэрин оҕолоро икки кыыс, икки уол, ииппит оҕолоро эмиэ икки кыыс, икки уол. Бу араас кэмнэргэ түспүт хаартыскалара. 1990 сыллаахха президент Василий Штроп прикээһинэ Сия орто оскуолата Вячеслав Штроп бирикээһинэн Сия орто оскуолата Михаил Николаевич Анисимов аатын сүкпүтэ. Аан бастакы учууталлар Мин аан бастакы учууталым Антонина Николаевна Иванова уопсайа 12 учуутал. Династиялар Петровтар 15 киһи 304 писташтаахтар. Гурьевтар династиялара аҕыс киһи 162 писташтаахтар. Яковлевтар Павла Песникова Ия Георгиевна учууталын учуутала уонна литературата, Ананьевтар Ананьева Ольга Васильевна физкультура учуутала. Биэстээх тэтэрээт Сивцева Мария Филипповна ыраастык суруйар тэтэрээтэ. Бу поисковайдаан була сатыыбыт. Сэриининээҥҥэ уһуруллубут тэтэрээт. Саха СССР 15 сылыгар аналлыбыт тэтэрээт. 1937 сыллаахха оҥоһуллубута. 1993 сыллаахха президент Вячеслав Штыров бирикээһинэн Сей орто оскуолатын Михаил Николаевич Анисимов аатын сүкпүтэ. Болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Гурьевна Елисей Артыскалтын хэтис кылааһынан нэчтэбин. Мин хоһум аата айар талааннаахтар. Роб маастардара оҕону иитиигэ кинилэр манна биэстэр. Бастакыннан Данилов Максим Максимович кини уолаттары чороон оҥорорго үөрэттэр. Иккиһинэн Федорова Варвара Дмитриевна кини кыргыттары көмүс сүүтүк тигэргэ үөрэттэр. Үсүһүнэн Иванов Михаил Николаевич кини мас тойугар чороон оҥорорго үөрэттэр. Төрдүһүнэн Максимова Октябрина Прокопьевна кини кыргыттары кэрэйгэ уонна юный экскурсовод диэҥҥэ салайар. Бэсиһинэн Татаканов Владимир Андреевич кини уолаттары кузнечное дело диэҥҥэ быһах оҥорорго үөрэттэр. Уус тарбахтаахтар имигэс илиилээхтэр, кинилэр манна сүүр балтылар. Биһиэхэ хаамый биллибит Потапов Николай Ильич саха народнай маастара 2004, 2006, 2009, 2012 сыллаахха конкурстарга кыттан бастакы миэстэ буолан биллибитэ. Сунтаар улууһа Сиэн нэһилиэгин тимир уустара, кинилэр манна 16-лар. Булатова Мария Иннокентьевна кини бисерынан оҥорбут оҥоһуктара. Филиппов Алексей Васильевич оҥорбут хомуһа, Степанов Парфений Кузьмич оҥорбут хомуһа. Максимова Октябрина Прокопьевна кини хоруомканан оҥорбут сибэккилэрэ, Булатова Евдокия Гаврильевна оҥорбут таҥаһа, Васильева Нина Григорьевна оҥорбут бисера, Николаева Матрена Алексеевна Баиһовнан оҥорбут оҥоһуга, Степанов Василий Парфеньевич туоһунан оҥорбут оҥоһуга, Афанасьева Елена Прокопьевна туойунан оҥорбут сувенирдара, Гурьева Клавдия Дмитриевна кылынан оҥорбут сэлээппэлэрэ, Константин Мамонтов муоһунан оҥорбут сувенирдара, технология учуутала Петрова Мария Анатольевна оҥорбут стендэтэ, Кириллина Олимпиада Милентьевна хрестигынан оҥорбут хартыыҥката, Мамонтов Константин Меркурьевич муоһунан оҥорбут сувенирдарын хаартыскалара, Васильева Нина Григорьевна 2012 сыллаахха туттарбыт хомуота бу хомуот баар Тимирпеевтэр хомуоттара бу хомуот биир да оскуома тоһоҕо маһынан хаайыллыбыта. Болҕомтоҕо иһин махтанабын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Мин аатым Меркурия Влада, иһийэр оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин хоһум аата колхозный завхоз тутуута. Бу биһиги киэн туттар дьоннорбут, кинилэр тоҕустар. Холобур, Алексей Кузьмич Тимофеев, поэт, Саха сиригэр хаамай биллибит ырыата, төрөөбүт дойду туһунан ырыа. Колхоз тэриллиитэ 1930 сыллаах муус төрдүс күнүгэр Ботукай нэһилиэгэр коммунист колхоһа тэриллибитэ. 1932 сыллаахха Сиэ нэһилиэгэр аҕыс ыаллаах Сиэ табаарыстыбата тэриллибитэ. 1957 сыллаахха муус устар сүүрбэ күнүгэр Элгээ завхоһа тэриллибитэ. Сиэйэҕэ отделение тэриллибитэ, управляющайынан Генеров Сергей Егорович анаммыта. 1972 сыллаахха Сиэйэ уонна Түбэ Дьаархан арахсан эмиэ тус-туспа отделение буолаллара. 1992 сылтан Семенов Илья Макарович Сиэ отделениетын управляющайынан анаммыта. Бухгалтерынан Меркурьев Василий Павлович буолбута. Үүт табаарынай фермалара Бэссиэйэ, Комсомол сиэ комплекс, Сейл фермалара Тэҥкэ, Комсомол тииһиктээх тоҕолоох культурнай Нөөрүктээйи фермалара баар этилэр. 1985 сыллаахха тохсунньу бастакы күнүгэр Сиэйэҕэ кииннээн Кыайыы Чордон сыла завхоз тэриллибитэ. Михайлов Виталий Семенович директорынан анаммыта. Серия отделениетын управляющайынан Жирков Егор Михайлович буолбута. Бу манна биһиэхэ дояркаттан управляющайга дылы портреттара баар. Булт соноругар идэтийбит булчуттар биһиэхэ уонна ол иһигэр мин эһээ Меркурьев Василий Павлович уонна аҕам Меркурьев Алексей Васильевич бааллар. Литературнай муннук буоллаҕына биһиэхэ үөрэммит уонна үлэлээбит дьоннор кинилэр 19-тар. Бу кинилэр суруйбут кинигэлэрэ. Сахалыы уруйдаах тылынан оһуокай дьиэрэйдэ сиэрэҕэ Биһиэхэ 19 оһуохайдьыт баар этэ, билигин хэттэлэр. Хаамай бастакы оһуохайдьытынан Зверев Сергей Афанасьевич Кыыл Уола буолар. Кини биллиилээх оһуохайдьыт, үҥкүү туруорааччы, быйыл сүүс ааһын туолар. Биһиги фотографтарбыт. Биһиги бастакы фотографпыт Михаил Николаевич Анисимов. Кини буоллаҕына, кини аатын биһи оскуолабыт үһүгэр. Кини Фотокор Москва Зорка диэн аппараттарынан түһэрэрэ. Бу былыргы аппараттар тураллар. Бу мамонт уҥуохтара уонна тиистэрэ. Бу мамонт тииһи мин убай Меркурьев Мирослав балык тыһылдьан Кыһыл Хайа диэн сиртэн аҕалбыта. Онтон бу тииһи семья Кириллиттэр семьялара аҕалбыта. Бу буоллаҕына кумах анныгар сыппыт, ол иһин бу хара уонна кыта ыйааһыннаах, онтон бу күн көрөр сиригэр ыппыт буолан маҕан уонна ыйааһына чэпчэки. Бу дьикти өрүстааһын Серт оскуолатын учуутала Гурьева Клавдия Дмитриевна луктуу сылдьан аҕал Кыһыл Хайа диэн сиртэн аҕалбыта. Бу буоллаҕына моллюскалар дэлби холбоспуттара таас буолар эбит. Биһиэх уонна таас буолар эбит мас. Аһары уугаһыттаҕына таас буолан хаалар эбит. Бу улахан сордоҥу Булатов Степан Афанасьевич. Түбэйтэн аҕалбыта. Бу интэриэһинэй Кириллин Василий Сергеевич балыктыы сылдьан булан аҕалбыт этэ. Ону биһи биир киэн туттар киһибит учуонай Бравина Розалия Иннокентьевна көрөн баран динозавр тииһэ диэбитэ. Биһиги коллекционердарбыт Петров Анатолий Дмитриевич суок иһиттэрин, мыыла-паас сахааларын, табааххааларын, кофе иһиттэрин, оҕонньур массыыналарын, бытыылка араас көрүҥүн мунньар. Федоров Василий Петрович араас сыллаах монеткалары, кумаах харчылары, Романова Тамара Прокопьевна күн-дьыл билгэтин тэтэрээтин суруйар. Михайлов Кескил Андронович ручка мунньар киниэхэ билигин коллекционетыгар 100 ручкалаах Кескил коллекционетын өссө даҕаны кэҥэтэр санаалаах. Болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Ый күнүнэн күндүгүрээччилэр уонна истээччилэр, мин аатым Максимова Николина, Сиэр оскуолатын тохсус үөрэнээччитэбин. Мин хоһум аата нэһилиэк киэн туттар дьонноро. Ефимов Александр Афанасьевич, тыа хаһаайыстыбатын чулуу үлэһитэ Петров Тарас Алексеевич, тракторист Максимов Михаил Осипович эмиэ тракторист. Яковлева Дарья Васильев Афанасьевна Начальный класс учителя Петров Михаил Николаевич, учителя Павлова Полина Гаврильевна математик. Бу биһиги киэн туттар киһибит Нилов Егор Ефремович. Кини оһуохайдьыт, алгысчыт, тойуксуут этэ. Онно бу кини ситиһиилэрэ. Биһиги оҕолорбут начальный класска флористиканан дьарыгыраллар. Бу барыта Эмблема улуус оҥоһуллан турар Артемна Прокопьевна үүнэр бисиэккилэринэн. Бу биһиги депутаттарбыт этилэр Березин Семен Максимович уонна Евсеев Матвей Николаевич. Евсеев Матвей Николаевич биһиги оскуолабытын бүтэрбитэ. Дьулуур ыччат түмсүүтэ эрчимнээх эдэр тэбиэннээх эдэр саас диэн. Ытык кырдьаҕастар кинилэр биһиэхэ алталар, тоҕо кинилэри ытык кырдьаҕас диир буоллаххытына, кинилэр бары 100 саастарыттан ааһан баран өлбүттэрэ. 1892 сыллаахха биһиэхэ бастаан начальный класс аһыллыбыта, онно 11 оҕо оскуолаҕа киирбитэ. Онтон 1901 сыллаахха биһиэхэ орто оскуоланы 11 оҕо бүтэрбитэ уонна кинилэр оскуоланы бүтэрэн бараннар Саха Республикатыгар бастакы бачыым таһааттарбыттара оскуола үлэ үрдүк үөрэх диэн. Бу биһиги Сиэйэ нэһилиэгин тэрилтэлэрин салайааччылара буолаллар нэһилиэгин нэһилиэкпит баһылыга Абыйыков Алексей Октябринович. Бу хартыынаны көрөр эбит буоллахпытынан бу хартыынаны көрөр эбит буоллахпытынан бу маны биһиэхэ Йоанн Златоустов бэлэхтээбиттэрэ. Халлаана мороженое суутун оҥоһуллубут, эр киһи таҥаһа чэй суута, этэрбэһэ, рулеткаҕа ат Софья Кирилловна хаҕынан оҥоһуллубут уонна кыыс таҥаһа подарочный суум. Ону бу хартыына барыта хампыатынан оҥоһуллубут. Бу остуолу көрөр эбит буоллаххытынан биһиэхэ 12 ыйдаах сахаларга төгүрүк, ол иһин биһиги остуолбут төгүрүк уонна тоҕо сахалар дьөһөгөйү баастыыбыт, ол иһиттэн бу дьөһөгөй макетын устуулларбыт оҥоһуллубут. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалары. Утум тэлгэһэтигэр баар 2008 сыллаахха үлэҕэ киирбит саха балаҕана Айыы алаһата республикаҕа баар саха балаҕаннарыттан эмиэ бэйэтэ туспа ураты, өбүгэлэрбит түҥ былыргы олорон ааспыт олохторун кэрэһэлиир дьиҥнээх өйдөбүлү биэрэр. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр! Сиэ нэһилиэгин кыраайы үөрэтэр утум түмэл үлэһиттэриттэн эҕэрдэ буоллун! Саха балаҕана. Биһиги сахалар баар-суох төрүттэрбит олорон ааспыт олохторун кэрэһэлиир дьоһун-мааны саха ыалын уйата буолар. Балаҕан хайдах тутуллуоҕун, үгэһин билээри элбэх литератураны көрөн сымайдаан, кырдьаҕас дьонтон ыйыталаһан баран тутарга быһаарыммыппыт. Саха балаҕаныгар тутууга өһүөтүн түһэриитэ от ыйын сэттис күнүгэр 0,7 сыыппаранан 2008 сыллаахха саҕаламмыта. Балаҕан тутуутугар сиэй олохтооҕо Алексей Михайлович Максимов биригээдэтэ үлэлээбитэ. Көмүрүө оһох тутааһыныгар Сиэйэ төрүт олохтооҕо, оһуохайдьыт, булчут, үлэ тыыл бэтэрээнэ Осипов Николай Васильевич салайыытынан үлэ барбыта. Оһохпут 0909 сыыппараннан балаҕан ыйын тохсус күнүгэр бүппүтэ. Сыһыары хотонноох, хатырык муосталаах балаҕаммыт силэгэ ситэн ахсынньы ый 12 күнүгэр 12-12 сыыппараннан үлэҕэ киирбитэ. Хойут истиэндэ оҥороору үс хаартысканы көрөн баран соһуйан өр одуулаан олорбутум. Мин түс, онно түспүт хаартыскабар оһоҕум уотугар үс киһи сирэйэ көстүбүт этэ. Биирэ уһун баттахтаах, уһун бытыктаах, дьиҥнээх аарыма кырдьаҕас. Иккиһэ кырыытынан соҕус олорор эдэрчи киһи. Үсүһэ чуолкалаах сирэйин омооно эрэ көстөр олоро уол оҕо. Иккис атын хаартыскаҕа истээх саҕынньах сонноох икки өттүн түөһүгэр суһуоҕун түһэриммит дьахтар амаана көстүбүт түһүнэ. Үһүс хаартыскаҕа Сиэйэ кырдьаҕас олохтооҕо кэлэн оһоҕом аттыгар олордоҕуна уотум ол кырдьаҕас кырыытынан олорор сирэйин үтүктэн түһэрэн ылбыт этэ. Бу эмиэ саҥа тутуллубут балаҕаҥҥа дьикти көстүүлэр этилэр. Балаҕаммытыгар оскуола оҕолоро киирэн истэн, өбүгэлэрбит хайдах олорон ааспыттарын илэ харахтарынан көрөннөр сөҕөн-махтайан тахсаллар. Саҥа ыал буолааччылар көмүлүөк оһоҕу аһатан, былыргы өбүгэлэрбит сиэринэн ас кээһэн, аныгылыы сиэринэн эрдии ойохтуу буолар докумуону тутан илии баттаһан, арчыланан тахсар дьиэлэрэ буолла. Манна барыта 9 ыал арчыланна. Билигин быр-бааччы олороллор. Онон балаҕаммыт Сиэйэтээҕи кыраайы үөрэтэр утум түмэл эдэр көлүөнэ ыччакка билиини-көрүүнү, сайдыыны биэрэ турар. Түмэли көрөөччүлэрбэр кэрэни кэккэлэтэ, үтүөнү үйэтитэ тураргытыгар баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалар. Утум түмэл дьон-сэргэ үтүөҕэ-кэрэҕэ сырдыкка талаһа турарын тухары Сиэйэ нэһилиэгин биир киэн туттуута нэһилиэк киинэ тэбэр сүрэҕэ буола туруоҕа. Кэрэни кытта кэккэлэһэ, үтүөнү кытта үмүөрүһэ Утум түмэлгэ кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ.